Cuerpo Policial a ricibi un presentacion investigativo di e molester cu ta representa pa nos pais encuanto e garagenan ilegal. Klas di Polis di 2010 a duna un presentacion di e investigacion cu nan a haci di garagenan local. A bin conclui cu na Oranjestad so tin mas cu 90 garage ilegal y esaki ta birando un problema serio pa nos comunidad. Mester bisa cu e rapport aki, tur hende a bay di acuerdo cu ta un trabou excelente y nos ta spera cu un bes cu e rapport aki keda completamente cla, ta bay bin un accion tambe despues y nos ta spera cu otro departamento di gobierno cu ta tur cu ta betrokken den esaki, cu nan tambe por sigui padilanti cu e proyecto aki. E proyecto aki ta busca no pa cera garagenan of stroba hende di traha, pasobra esey nunca ta e idea di un pais. Nos ke stimula economia, nos ke stimula hendenan pa tuma iniciativa, pa inverti den negoshi, etc. Loke si nos kier yega na djele ta pa tur e negoshinan aki bay conforme ley y specialmente pa tin respet pa e medio ambiente. Nos tin un isla masha chikito, nos infrastructura, nos medio ambiente ta masha fragil y sigur sigur unda bo tin negoshinan di gran cantidad aki, dus bo ta papiando di Oranjestad so tin 90, imagina bo cuanto tin na full e isla. Anto ora e por bay causa daño sigur sigur y e ta causando daño na medio ambiente. Pabien di parti di Cuerpo Policial na team cu a haci investigacion aki y cu ta combatiendo e fenomeno di garage ilegal den nos pais. Ta crea cu e hendenan cu nan tambe mira e posibilidadnan pa inverti den negoshinan. E negoshi di medio ambiente tin hopi potencial den djele y lo sigur sigur si hendenan ta consciente di e potencial cu esaki ta trece hunto cu ne, bo ta bay diferente hende cu lo bay lo ta willing pa inverti den esaki, stimulando e economia hasta mas. Dus for di e controlnan aki no ta bin solamente cu ta bay tin boete ta bay cu etc. No, nos ke haci barionan mas limpi, nos ke causa menos molestia pa bisiñanan, etc. Y nos ke yuda e negoshinan pa nan cuminsa cana e caminda corecto, e caminda legal, organisa nan mes, locual on the long run ta bay beneficia nan mes tambe. Pasobra si nan bay haya, por ehempel, un tereno na un area industrial, por ehempel, y nan sigur sigur nan lo por organisa nan negoshi miho y esaki lo por tin beneficionan grandemente. Primeramente pa nan como negoshante, pero tambe pa e economia di pais tambe.